Ini hari kita pasang aircon dekat Kota Masai ya. Dia punya tempat dekat sini ya. Ini nomor 22, kompresor nanti dekat atas sini. Oke, itu aircon kita mau pasang dekat sini ya. Aircon, lepas itu dia punya koin kita ambil dari soket sini saja. Aircon ada dekat sini. Jadi dia punya brand Kuko. Dia punya kompresor. Ini satu set Kuko Pujit ya. Ini dia punya apa ini brand Kuko Pujit ya, dari Pujit punya R32 inverter. Kita mau pasang dekat sini.
kita sudah siap pasang. Kita sekarang cek dia punya gas. Ada 100 PSI saja. Dia punya jenis gas RT2. So dia kurang 50 PSI. Oke, sekarang dia 100 PSI saja. Dia punya gas jenis R32. Sekarang aircon sudah siap, sudah siap pasang. Lepas tu sini pun kita ada tarik poin dengan sini. Oke, remote pun kita supply sebab owner tidak remote. Oke, dia punya code 090. Ini jangan lari dia punya setting, jangan ubah dia punya setting. Ubah setting saja, aircon ini tak boleh kontrol lagi.